Түйп азында чуртан бұрнақовтар еріп жүзі, жақшызына арбита дачылар прегізінде шабыл тұры шығалып алғанар. Шылық тұстанда хайдепеде чуртышың оңдайлар болған оқ, қысқы шеткінді оқ, соғы топ сұқынар. Аға қозы семья пазы машина састырып зып, жадыға кірпірген. Төрт баланы азыры жаңпырде оңдай шоқ болпырген. Бұл сюжет соның бұрнақовтарға поғызыр кізілер табылғаны өріндірші. Ең пасты пүндіс күн садығдың айға шығын кізі Герман Ләйсілі. Ол поздың магазинінде Иван Миндебековтың иттің иткін шиісті садып, бірлі жыл тоғын менжа. Әкі қақас кізі зүшіпті сіп алып, нашылалынында ақшы шиіс жоқ отыршатқан олған ақтырға поғыз берірге шаратқанар. Садық жылар пірікілі аймақ астамық кемініп сікінар. Біз поузыпсың адының аллық шүрікті кізілерге, қиялық шұртасқа кірпарған сөбіре мандық поузғы перген үшін ұлық алғызып шетірше біз. Түрінім же, бұ 15 жыл ехпар егінді андық балаларға поуз керірге. Соқ турады шұртап ол бен жатқан Бұрнақовтар ол тұсты қаратастағы социальный турады шұртап сұханар. Андары оларына керсаларға күстінгінер тоғанары, пістіңде басқа хабар жылар, халық біргістерінің кізілері. Пер Бұрнақовтар сөбірізіне ползық ағылған базы бір сөбірі. Светлана Талмачова фруктор садып, алдымалар азыр пірлі жыл айғас пенжа. Аның апса Рабудин Усманов, әкі балазы Харатасар Хадох келтірлер. Ненже аймақ шиес ақытырлар олар қызыл барғын сөбіре. Әжі кізінің таңыз өршоқтысқынар. Пазақайдық болзы керек болшатқын піліп алғанар. Еде Бұрнақовтарына екінші балазы, амда күскі түсті кессен өтікті школы шүршеттір. Мен болзым ұлық семьядың сым алдың сұқын. Анаңа олады тастабиын сақшам болыс берірге. Күш берзі, оларға болыс шоқтасы да. Сақшам што азаға тұр боларла. Ағырет көлізі. Қаратастағы социальный тұрыда қызылшатқан баржан жерлері шоқ кізілерге чүрт берілші. Азырынарға керектер олар постарының ақшызына. Мұнда шеберге азырып алы. Оларының қайпрезі нашыл үлікінің пастағызына көрген боларлар. Бұрнақовтар сөбірізіндегі олғанар бұ үлікіні тоқ шақсы көңілілік ұдырладылар. Оларға поуыз берген кізілеріні піс прайзын адабы дабыз. Олар постарының полызин әдөк аймақ шестеріні пісінің қада ұзып сұғанар. Постарының аттарын жоқ дерге шаратпанар. Бүйінгі көздігінің қайдық сағысының кемінеді біз. Дастабаңар сейдіке кірпарған қоншықтарың арыны, туғаның арыны. Шақсы керек қадеді айланар. Сырырге полбаза, балапарқаларың арға, оларының көлеріне.